1992 шықәса ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны азы иҟалеит акырӡа зҵазкуаз аҭоурыхтә хҭыс. Владислав Арӡынба напхгара ззиуаз Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет аҳәынҭқарратә символқәа рзы азакәан аднакылеит. Убри инақәыршәаны аԥсуа ҳәынҭқарра асимволқәа, аҳәынҭқарратә герби аҳәынҭқарратә бираҟи шьақәырӷәӷәан. Дара авторс дрыман асахьаҭыхҩ Леон иорден занашьоу Валери Гамгиа. Усҟан уи ашықәс азы 10 000-ҩыла Аԥсны инхоз аԥсуаа, аурысқәа, аерманцәа, абырзенқәа уҳәа рхы аладырхәт ареспубликатә стадион аҟны имҩаԥысыз амитинг. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ршьамхы арсны ҭоуба руан абираҟ амҵан. Аидысларақәа раан иҭахоз афырхацәа аҵыхәтәантәи рымҩахь инаскьаргон абираҟ рықәыршәны. 1993 шықәса рзы аиааира аҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәааҿ ихшьын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟа инақәыршәаны, 2007 шықәса раахыс рашәарамза 23 аҳәынҭқарратә символ абираҟ иамшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны абираҟ иаҳнарбоит аԥсуа милаҭ рҳәынҭқарра арҿиара аетап хадақәа. Анапсыргәыҵа иану аеҵәақәа идыршаҳаҭуеит Аԥсны аҭоурыхтә областқәа быжьба: Асаӡ, Бзыԥ, Гәымаа, Абжьыуаа, Самырзаҟан, Дал, Ҵабал, Ԥсҳәы, Аибга. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәарҭоит аԥшьаша ԥхынгәымза 23 рзы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.